I'w rentu, fflat fawr yng nghanol y dre, 2 ystafell wely, cegin, ystafell fwyta, lolfa. Ar werth, tŷ rhes, 3 ystafell wely, cegin fodern, gardd fawr yn y cefn, lle parcio tu allan i'r tŷ. Helo, ga i wybod am y fflat sydd i'w rentu? O helo, be da chi eisiau wybod? Lle mae'r fflat yn y dre? Mae o mewn lle da iawn, mae o mewn bloc o fflatiau sydd yn ymyl yr harbwr. Ar ba lawr mae'r fflat? Mae ar y trydydd llawr, mae'r ystafell wely fawr yn edrych allan dros yr harbwr. Ydy'r ystafell wely arall yn fach iawn? Nac ydy, da chi'n gallu rhoi gwely dwbl yno. Oes na le parcio efo'r fflat? Nac oes, ond mae na le ar y stryd fel arfer. Ga i ddod i weld y fflat os gwelwch yn dda? Cewch, dwi ar gael ar ôl 6:45 bob nos wythnos yma. Ga i ddod am 6:45 nos fory? Cewch, iawn, welai chi nos fory. I'w rentu, fflat fawr yng nghanol y dre, 2 ystafell wely, cegin, ystafell fwyta, lolfa. Ar werth, tŷ rhes, 3 ystafell wely, cegin fodern, gardd fawr yn y cefn, lle parcio tu allan i'r tŷ. Helo, helo, mi wnes i weld hysbyseb am eich tŷ yn y swyddfa. Ydy o dal ar werth? Ydy, mae o dal ar werth. Ga i ofyn cwestiynau os gwelwch yn dda? Cewch siŵr. Ydy'r ystafell molchi i fyny'r grisiau neu ydy hi lawr y grisiau? Mae'r ystafell molchi lawr y grisiau yn yr estyniad sydd yn y cefn. Da chi'n deud ei bod hi'n gegin fodern? Do, da ni wedi cael cegin newydd flwyddyn diwetha. Ydy'r lolfa yn rhan o'r gegin? Nac ydy, mae'r lolfa ar ben ei hun. Lle mae'r lle parcio? Mae yna le parcio i 2 gar ar y dreif tu allan i'r tŷ. Gawn ni ddod i weld y tŷ, pryd da chi adra? Be mae penwythnos? Dydd Sul 2:00? Gret, diolch yn fawr, hwyl am y tro. Ia, welai chi brynawn dydd Sul, hwyl! Created using Powtoon.